I Lai Siangtho simna maban ding in ah hun hoih khat ka ngah kha kik ahih manin ah Topa tung lungdam mahmah hang. Beisa a i le ta hi. Samuel masa 29-na ah a lamdang Pasian nasepna ci-in a lamdang ci-a, Lai Siangtho hun lai hi ta leh, tu hun hi ta leh, tua na lamdangpi mate, cih dante khawng a piang ahi lo hang maw, Pasian in ah na gel in, ama gel banga na tangtung in ah, ama cih bangbanga na ahi i theih loh kal nangawn a Pasian in na khempeuh hong gelsak ahihnate, nunga sunga zong tampi tak i mu a, hih David i nuntakna mahmah tungtawn in ah tampi sim khin hi hang. In tuni in ah a lian 30-na en ni in ah, i lai khawng hoih a, thu dang a om kei leh a zawh ding mah in zong ngaihsun hang in ah sau a bat hang in ah a thu in ah tampi tak om khol kei ni, a lian 30-na zong. Ahi zongin ah i sin ding mah a thupi mah pawlkhat om ahih manin ah tua i etsuk ding geelna nei hi hang. A nunga i sin a om mah bangin ah David le ama i pawlte a diakin ah, ama i nung a zui mi 600-te pen Filistia-te in ah Israel-te do dinga hong kipat uh ciangin ah a tunga amau zong, tua kumpipa Akhish lama a pang ding dan a gal hong kuan uh hi in ah, thudot zong om lo, Pasian in maw, Pasian thu zong, Pasian zong thu dong tuan lo, tuate, tua ci, tua ci cihna zong bangmah hong kigen tuan lo. In tua bang Akhish i galkapte tawh hong kipawl in ah, amau a nung lamah hong om ci ni mate. In tua le tua Filistia mite in ah, a galkapte in ah a muh ciang ngai het lo hi, ngai het lo in ah, hihte bang hih ding a hong pai peuhmah hiam? Gal do laitakin ah i galte tawh kipawl in hong lehdo kha ding hi cih khawng, genna uh tampi tak a nunga i etna sungah a om mah bangin ah, tua a phal lo cianga Akhish in hoih taka hong gen in ah, amau zong gal sim kha lo ci ni maw, gal sim kha lo in ah, tua a gal simna a kuanna uh panin ah amau tenna hi Akhish kiangah a nget tua Ziklag khua hong ciah kik uh na na hi. In Pasian in phal lo hi tengah, a mite tawh kido dinga a phal lo hangin ah a ciah kik uh cianga gal a do loh phamawh ding thu hong om leuleu. In tua mah zong Pasian in ah tua dinga a geelna zong hi lo mahmah ding ahihna kimu thei pah maw. In 30-na neu 1 panin ah en pah lehang. A ni thum ni-in David le a mite Ziklag hong tung uh hi. Amalek mite in leitaw lam le Ziklag simin Ziklag na zo gawp uh a, mei tawh a hal uh hi. Tua lai-a om numei a neu a lian man uh a, kuamah a that kei uh hi. Ahi zongin amaute kai-in a paikhiatpih uh hi. David le a mite khuapi a tun uh ciangin, en in, mei tawh a kihal tum khin hi. Na kihal tum khin hi. A zite, a tanu, a tapate uh salin na kikai khin hi. Tua ciangin David le amah tawh om mite a thabei dongun kiko-in a kap uh hi. David zi tegel Jezreel khuami Ahinoam le Carmel khuami Nabal zi meigong Abigail zong salin kikai khin ta hi. Tua ciangin a tanute le a tapate uh hangin mi khempeuh khasia uh a, amaute in David suang tawh den lup sawm uh ahih manin David a lungsim na mahmah hi. Ahi hangin David in ama Pasian Topa sungah a ngah hi ci. A neu 1 in ah dong i sim ciangin ah tua bangin ah mu thei hi hang. In tua Filistia-te tawh gal sim dinga kuan khawm in ah, Israel-te tawh kido dinga om laitak un ah Pasian geelna tawh Filistia-te i phal lohna thu hong om ciangin ah hong kileh uh in Ziklag ah a galphual uh panin ah, a galsim nading a kuanna uh panin a kileh uh ciangin ah ni thum ci leng gamla simsim veve ding maw, khel ni thum paina pen nai het lo. In tua tengah hong tun kik uh cianga a tenna uh Ziklag pen Amalek mite in ah na na sim gawp in ah, na na zo gawp in ah, mei tawh na na hal gawp uh hi ci maw, hih tengah. In tua in na na vaidawn sawk ve. In hih Amalek te i et ciangin zong a khang a khangin ci ni maw. Hih a hun pek a kipan in ah, Pasian in zong a samsiat tawh hih Israel te a nawngkaisak den, a paina peuhpeuh vuah, a omna peuhpeuh vuah, a khualzinna uh hi ta leh, a koikoi hi ta leh, a nawngkaisak dente uh zong hi in ah, Israel te hi zongin ah Pasian mahmah i galte ahihna zong maw, Lai Siangtho in ah tam veipi hong gen in ah. Samuel masa 15na ah, Saul in ah Amalek te do in ah zo hi napi in ah zo siang lo. A tangthu i et ciangin ah, a kumpipa uh a kipan maw, a nate pawlkhat na na that mang lo in ah na na hingkhawi. Tua mah bangin mi pawlkhat zong na na cian mahmah lai hi dei maw. Tua ciangah tua tenah hih tengah Pasian mite a do zahkhop ding om peuhmah ahih ciangah amau hih tengah na na do uh. In a thu i etteh, Pasian in ah hih Amalek te zong phal kei leh tua bangin ah Ziklag pen a na do ding uh bel hi het lo maw. Tua mah bangin ah Pasian i geelna sungah hih Ziklag tua banga a na kido a, a tu a tate uh, a zite khawng uh sala a na kikaih ciangin ah tua teng a la kik dinga, a do kik dinga Pasian in ah a ciahsak zong ahih luatna kimu thei mahmah maw. In Kawl ci diak ding a, biakna dangte i zatte khawng ah i et ciangin kam cih khawng ahih kei leh kituak kha cih ciangin ah accident maw, ummawh lopi, gel lopi, kituak kha cih khawng na pawlkhat a om thei in ah. Pasian a pen tua bang hi peuhmah lo maw, ama geelna sung tua bang a na a piang hi lel in ah. Tua banga hong ciah kik uh ciah Amalek te na na do gawpin na na zo ngingei in tua ciangin ah a khua uh na na halsak. Tuate a zi a ta teng uh na na kai in ah, na na paikhiatpih uh mate. In hih tengah tua banga Pasian in ah tua teng mah a delh dinga zong a na, hih Filistia te tawh galkuan a paina a phal lohna zong Pasian geelna ahihna kimuh theih bek tham lo in ah Pasian in David pen tua midangte i gam ahi tua Filistia panin ah kilehkik a Judah gamah a om kik ding a deihna a geelna zong hi mahmah ding ahihna hih a mabante a en suksuk lehang a teltakin ah kimu thei maw. In tua ciangin ah hih Amalek makaite in pen David le a mite gate a om ahih lam pen thei mahmah uh dei ve. Tua ciangah tua kala ama om loh kala a khua uh na na sim ngingei in ah, tua David te in ah Israel te le Filistia te i kido nading a lungsim vuah a koih mahmah lai tu, tua bek a ngaihsut laitak vuah amau a nusiat uh tua a khuate uh na na do in na na zo ngingei le na na la uh ci ni maw, a mi teng, a gan teng uh pen gal mat a na na nei, na na kai uh na na hi. In amau a din bel a hun hoih mahmah ahi ve maw, a hun bel na gel theih mahmah uh suak ve. A muan a suan teng uh, a gal do ding teng a thahat teng a om lo hi mawk ahih cianga tua hun sung mah a, a nidanga a kidopih amau a sim zel ci ni maw, Israel te mahmah, Saul hun hi ta leh, tua banga amau a va simte pen hih tengah a thuk kik ci ding hiam maw, va sim kik uh in ah. Tua cianga a neihsa teng khawng uh laksak ngingei mate, a beisa amau neihsa kilaksak tun amau pen Israel te i neihsa khawng laksak in ah, tua banga a sim uh ahihna kimu thei hi. Tua hi in ah amau a ding bel haksa het lo mate, a gal simna hih tengah zo ziau peuhmah ding maw, bang hang hiam cih leh David le a muan a suan teng pen om lo hi mawk ahih cianga, galkuan a pai, mundang a pai hi cianga amau a dinga a dal ding, a do ding, a pang ding zong om nawn lo ahih manin ah, olno taka na na la hi leh kilawm maw. Tua ciangin ah a neihsa lamsa teng khempeuh zong la uh in, tua ciang a khuapite uh a hal in ah, a beisa amau a kihsak dan a amau zong thuk kik mate. Dan a i cih mah bangin tua khempeuh a pianna zong Pasian in ah David pen Judah gam ah a ciah kik nadinga a gelgelna zong ahihna mu thei hi hang. Tua hi in ah, cikmah a gal a leng ngei lo hi David le a mite pen hong ciah kik uh cianga, a khua uh tua banga na kihal tum in ah, a zi a ta teng uh na na om lo mawk ahih cianga, dah mahmah uh in ah, hong kap zeizai kei uh hi leh kilawm hi maw. Hi tengah a kah dan uh bang na sia mahmah leh kilawm hi. David le amah tawh a om mite a thabei dongun kiko in a kap uh hi ci. Na kah mahmah ding, thabei donga kiko a kap cih pen maw, na dah mahmah cihna. Dah mahmah, khasia mahmah. Tua hanga a thabei dong vua kiko in a kap uh hi ci. Hih galmatte lakah David i zite gei Ahinoam le Abigail zong kihel. Tua ciangin ah, a zi a tate uh, ci ni maw, a tanu a tapate uh, tua bangin ah, Amalek ten na na man in ah, tua ciangin ah a gante khawng uh a kipat na na kaikhia, tua ciangin a neihsa lamsa teng uh zong na na laksak mang uh. Ahi hangin ah, hih tengah Pasian i geelna sungah bang a om hiam cih leh, tua banga a paikhiatpih uh, a kaihkhiat uh hangin ah, Amalek ten bang na na that lo maw. Galmatte that lo. A beisa in ah, Saul tungah Amalek te pen thah mai dinga kigen. Tua ciangin ah David mahmah zong tua ma ciangciangah Ziklag a a om a kipan zong a kim a pam a, Filistia gamte zong Filistia kipawlte a kipan, hih Amalek te nangawn zong a pa na mel kithei lo hi maw. Tuate khawng a va do cianga a veka that mai numei naupang donga maw, a ganhingte dong vua that in ah, tua banga a bawl ahi hangin ah hih tengah Amalek ten bel na na that het lo maw, Pasian in phal lo ahih man zong hi pah lel in ah. Tua banga a tuah uh ciang, tua thute a tuah uh ciangin ah nakpi taka hong kap uh in kiko in ah thabei dong vua. Hih tengah kammal kizang bang i et ciangin ah, David bang a lungkham mahmah maw. David a lungsim na mahmah ci. Tua pen hih kawmpang kiu a deih taka kihen gawp ahih kei leh, hih leibel sekte in ah a bel sek nadinga a tungman deih taka kinen kammal tawh a kibang kizang hi na, nak thuak mahmah, nak lungkham mahmah cihna mate, a lungsim na khia mahmah hi cih pen hih lai munah kimu thei. Tua banga a om ciangin ah, a hun dangte tawh kibang lo in maw, hih kimteng i simna a thupiang tuamtuamte tawh kilamdang mahmah bang thu khat hong piang hiam cih leh, David in ah ama Pasian Topa sungah tha a la hi ci. Lungkham sinkham, dah mahmah, a lungsim na mahmah. Tua bang laitakin ah David in ah thudang ladang bangmah gel nai lo, sem nai lo mate, ama Pasian Topa sungah tha la in ah Topa mah thudot a hong neihna a neu 6 tua tawpna lam le, tua banah en suk le neu 7 bang pan en suk le tua bangin ah kimu thei maw. Hih bangin ah, na khat peuhpeuh tuah khak ciangin ah mi tuamtuam le lampi tuamtuam tawh ci ni maw, tuah khak thu om ciangin ah, a mite i nuntakna, a mite i lungsim puakzia hi zong, amau i kingakna le amau i lungsim kipna tawh kituakin hong gamta uh ahihna pen kimu thei. Tua lakah bang om hiam cih leh, den a i cih mah bangin ah David bang bel Topa sungah tha la, tua pen ama ading a kha mit mahmah na khat mate a beisa in ah Pasian thudot a nei lo in a ut bangbang a gamta, amah zong a mawh lo khial lo hi peuhmah lo. Hi napi in ah hih bangin ah lungkham mahmah le lunggim mahmah om laitakin ah Topa sung mah tha hong lakna, Topa mah hong ngaihsutna, hong phawkna, hong kikona maw, tua pen a thupi mahmah hi na. Amah tua ci napi in ah a mite pen tua ci het lo. A nuai en leng. A nuai kei tua a neu 6na tung lam, a tung deuh a en le hang bang gen hiam cih leh, a tanute le a tapate uh hangin mi khempeuh khasia uh a ci. Amaute in David suang tawh den lup sawm uh ahih manin amau i ngaihsutna ah tua hi ziau hi. A tanu a tapate uh tua banga kimatsak kikaihsak ahih cianga khasia mahmah uh in ah David suang tawh den lup sawm a makaipa uh. A taktakin ah hih pen a haivai mahmah maw, a haivai mahmah ngaihsutna hi. Bang hang hiam cih leh a hun dangte sang nangawn in ah hih hun laitak bangin ah a makaipa uh pen amau a kisap mahmah uh hi. Maw, makai nei lo in ah bangci peuhmah ding. Tua bangin ah a galte, ahih kei leh a zi, a galte delh a va do ding ahi zong, ahih kei leh a zi a tate uh a ngah kik nading uh a koi cih ding. Mate, tua banga a gamtat nading uh a makai ding mi kisam mahmah ahi kawmkal ah maw, David pen a kisap mahmah hun laitak uh hi napi in amau nana thah sawm uh, suang tawh na den lup sawm uh. In tua bangin deng lum in that takpi leu zong amau i piahtana pen kiphisian het lo kha ngel ding maw, hih lai munah. Tua hi in hihte pen tua banga gamtat uh, ahih kei leh a dah uh bel ahi ding mah ci ni, dah in khasia mahmah in ah, a lungsim uh na mahmah, tua pen ahi ding mah ahi hang. Tua banga a makaipa uh den lup nadinga maw, hoihtaka thu ngaihsun lo a amau i khansa chet khat peuh tawh a gamtat pen ahi ding mah hiam cih pen a ngaihsut huai thu hi. En ei zong tua ke tua ci pek mah maw, na khat peuh haksatna, lungkhamna, lunggimna khat peuh i tuah ciangin ah ei i haksatna ultungsak tua mah bulphuh lo i cianna khat peuh i sep dinga kilawm lopi khong kisem thei. Mate, ahih kei leh i sep ding kilawm pipi kisem lo thei. I hoihtaka ngaihsun lo in a khansa chet bek uh, amau i lungsimah a thuakna bek uh thupisak tua mah bek mah ultungsak uh i cianga a thudang ladang mahmah zong a gel lo in ah a makaipa uh tua David pen suang tawh den lup ding tua hong sawm uh na na hi maw. In den a i cih mah bangin ah David tawh a ngaihsut dan lungsim puak ziau pen kilamdang mahmah ahihna bel hih lai munah kimu thei maw. A mite i ngaihsutna le amah makai gina ahihna pen hih lai munah hong kitel thei mahmah hi. Tua ciangah David in ah, a neu 6na nuai ah en le hang, David in ah ama Pasian Topa sungah tha a la hi. A mite in ah den lup ding nangawn a sawm laitakin ah nasa mahmah, khasia mahmah hi phial ta leh maw, ama ding bel nak nawngkai mahmah, David nawngkai mahmah ci pong ni in ah, a kammal a cik zaw bang om le zong a genhuai phial. Bang hang hiam cih leh a zite kimatsak, a mi teng maw, a tanu a tapate uh a kipan inn ngak teng khempeuh kiman kikai khin, a khua uh kihaltumsak. Tua pen amah makai in ah, ama lu a puak ding mah hi tua pen. En tua teng bek zong gimhuai lo mahmah khin kim lai. Amah tawh om tua a gal kuan ding a paipih mi 600 kimte ci ni maw, tuate in ah den lup ding a sawm ta lai lai. A lungsim natna, a lungkhamna bel kisuang sawn peuhmah ding hi. Uthuai het lo mate, lunggim mahmah ding. Ahi hang bang ci, ama Pasian Topa sungah tha a la hi ci, tua bang dinmun sung mah ah maw, man mahmah suak ve a gamtatna. a sungtawngah, a lungsimah Pasian itna, Pasian kihtakna, Pasian lunggulhna nei den ahihna bel kilang mahmah maw. In thudang ladang sanginah ei zong tua bangmah inah haksatna, lungkhamna na khat peuhpeuh tuah cianginah, Pasian sung mah thala, Pasian tung mah a ap a, Pasian tung mah a kinga a, Topa mah i belh tinten ding a thupitna pen hih lai munah hong phawksak mahmah hi. Tua ciangah bang sem hiam cih leh David inah Ahimelek i tapa tua siampi Abiathar kiangah, hehpihna tawh siampi puan kei kiang paipih in ci. A nih vua. Tua siampi puan la inah tua ciang thu ngen uh suak ve maw, Topa thu dong. Bangci dot hiam cih leh David inah Pasian kiangah, hih galkapte ka delh ding hiam, amaute ka pha ding hiam ci. Tua cih cianga Topa na bangci, va delh in, bang hang hiam cih leh amaute na pha taktak dinga a vekpi un na honkhia zo taktak ding hi ci na dawng hi. Pasian tua ban na dawng lian maw. In tua ma a en le hang Saul inah lampi tuamtuam tawh, a masa mah Pasian thu dong sam a hiang kidawng hiau lo. Tua cianga bangci, dawi ai nei nupinu kiang ang pai thu hong dong. Hih pa i thudotna Pasian in dawng het lo. Ahi hangin a tun David i thudotna, thungetna Pasian in hong dawng mate. Tua ciangah thungetna hong kidawn nading zong Topa mah i muan ding, i lungsim mah a na sian ding thupi ahihna ci mai ni maw. Pasian tawh i kizopna pen thupi mahmah ahihna zong hih lai munah mu thei pah hi a. David zong mi hoih pen hi tuan lo e maw. Pasian thu a mang den zong hi tuan lo. Pasian deihna banga a gamta tawntung zong hi tuan het lo maw. Ahi hangin a thungetna kidawng. Mawhpi mah, gina lopi mah hi ta leh, maw, Pasian mah muang tinten a, Pasian mah beel a, Pasian mah lunggulh tinten ahih manin ama thungetna a kidawng hi. A kidawnna zong thang a huai mahmah mate. Va delh in, amaute na pha dinga, na pha taktak dinga a vekpi un na honkhia ding hi, na honkhia zo taktak ding hi ci. Pasian in na na hanthawn ci ni maw, a thudotna na na dawng in tha na na pia ahi ve. In a galte zong zo ding, a mite honkhia zo ding mate. Tua cih cianga lawp mahmah ding uh in a zi a tate uh hon ding mawk ahih ciang maw. Hih kamciam pen a nop mahmah ding ve. Hong kithawi in hong pai. In ama i a gam omzia en le hang tai 16 a gamlatna hong delh uh in tua Besor a kici munah maw, tua lui, Besor lui, tua teng hong tung uh. Tua hong tun cianga tua lai munah a mite 200 tang pen hong gim lo mahmah in pai zo nawn lo. A neu 9-na, tua ciangin David le a kithuahpih mi 600-te pai-in Besor lui tung uh a, tua munah pawlkhat kinusia uh hi. Ahi zongin David le mi 400-te in a delhsuak uh hi. Mi 200-te ahih leh gim lua uh ahih manin Besor lui kan zo lo uh a kinusia hi ci. Gim lua mahmah. Lui kan zo nawn lo. Tu lai dan le phu khong vei hi lo dia. Pai zo nawn mahmah lo. Ahih ciangin mi 200 pen tua Besor lui ah kinusia. A makaipa hi zong a mite a dingin zong, bangci dia lungneu huai tuam mahmah ding maw. Mi a tam hen hi het lo ci ni. Midang tawh tehna a gal sim ding bang a tampi hi het lo kim lai. Seh thum saw seh khat bang. Tua banga hong pai zo nawn lo i sawnsawn. A dangte, a hite bang pai zo nawn lo bah kei cia, a dangte zong a hat vangbang a ding bang thu om tuan het lo i maw. A pai zo lai bek khawng hi mai ding. Hat lo kei tuan khol het lo ding uh. A hian tua 400-te pen hong pai suak in 200-te pen Besor lui ah kinusia. Mate. In, dena ci mah bang David a dingin ah lungkia tuam mahmah ding. Ahi hangin ah pai teitei. A pai teitei phial ta le zong koi teng pai ding cih zong thei tuan lo. Hi kawikawi ve maw. Pasian in koi teng, tua teng a pai in koi ci un ci a zong gen hi tuan lo hi ciangin a pai nading uh zong thei tuan het lo. Koi Amalek mite koi ah giahphual sat a koi om hiam cih zong a thei hi lo mate. Tua gamlakpi ah koi ci banga delh ding, koi lama delh ding cih zong a thei uh hi lo. Ahi hang David i lungsim ah pen bang, Pasian in lam lak ding, Pasian makaih ding cih pen muang tinten den maw, tua pen zong a thupi mahmah, tua mah tawh a kalsuan na hi. A nuntakna mate. Dena Pasian in a thungetna a dawnna i et ciangin ah tua teng a pai in ah tua ci in cih peuhmah om lo hi maw. Ahi hangin ah va delh in ci. Delh lecin pha taktak ni cin ah tua ciangin ah na mite a vek un ah na honkhia zo taktak ding hi ci, kamciam biak ciangin pai hi lel lai maw. In Pasian lam hong lak lo ding cih pen a man tel ahih manin ah tua bangah hong pai in ah tua nangawn ah a mite uh 200 bang maw, seh thum sawh seh khat bang pen a pai zo nawn lo a om hi lai. A lungkiat huai ngeingai veve sam ding maw ma dingin ah. Ahi hangin tua laitakin bang thu hong om. Tua ciangin amaute in gamlakah Egypt mi khat mu uh a, David kiangah a paipih uh hi. Amaute in amah an pia-in nesak uh a, tui zong a dawnsak uh hi. Tua ciangin amaute in theimoh pheng khat le lenggah keu bawk nih a pia uh hi. Sun thum le zan thum sung an ne lo, tui dawn loin amah hong khin ahih manin tuate a nek khit ciangin a tha a dim kik hi. Tua ciangin David in, nang kuate hi a, koi lai pan hong pai na hi hiam, a ci hi. Pasian i lamlahna hi ziau hi tua pen maw. Kalsuan. Pasian lam hong lak ding hi cih muang le lei ciangin pai in kalsuan in maw. Tua pipi nangawn zong Pasian in pha ni teh va delh un, na mite honkhia zo ding hi teh ci a, kamciam piak hang a tua nangawn ah a mite maw, seh thum sawh seh khat bang pai zo nawn lo hi lai. Lungkia phial, lungkia lo mahmah lel ding maw. Ahi hangin ah Pasian mah muang tinten, tua mah bangin ah Pasian zong lam na lak takpi Egypt te khat mu in ah, tua pa pen an nek loh zawh ni, sun thum le zan thum hong phatai cia zawm lo mahmah. In tua banga a zawm mahmah a om a muh cianga an le tui khawng pia in ah, tua teng a nek khit cianga a tha hong dim. Tua ciangin ah kihopih thei pan maw. Tua mah kihopih zong kihopih thei lo hi mai ding maw. A tha a om ciang, a tha dim cianga kihopih thei in hong kiho uh ci ni. In hih pa pen Egypt khangno hi in ah, Amalek mite khat i sila in tua man ni thum lai-a amah pen a cina ahi in ah, a cina ahi cianga pai zo nawn lo khawng lo liam maw. Tua galsim dinga a pai tua a topa in ah nusia. In ama genna ah kote in ah Sereth mite gam leitaw lam, Judah gam khang lam le Kaleb gam leitaw lam ka sim uh a, mei tawh Ziklag ka hal uh hi. Ziklag a halte zong a pai mah ve. Tua hi cianga a gamtatna teng hong gen thei. Mate amah pen kua hi cih hong gen, tua ciangin ah Amalek mi khat i sila ahihna hong gen. In tua ciangah David in a tuapa kiangah bang ci, hih galkap pawlte kiangah nong paipih thei ding hiam? Amalek galkapte maw, Amalek mite kiangah nong paipih thei ding hiam ci. Tua cih leh tua Egypt khangno pan ah, kei hong that lo ding le ka topa khut sungah hong ap lo dingin Pasian min tawh kei tungah nong kiciam leh ci, hih galkap pawlte kiangah kong paisukpih ding hi ci. Amah that lo ding, tua ciangin ah a topa kiangah, a pu kiangah ap kik lo ding. Tua kamciam nong piak leng paipih ning ci. A pu lui kiang bel ut het lo hi ngel ding. Hong that lo ding in ah, ka topa kiangah ngap kik lo ding ci. A pu lui kiangah tun khak ding bel lau mahmah hi leh kilawm hi maw, ut nawn dek suai lo hi leh kilawm hi maw. In hih pa pen i ci en lehang, sila khat ahi hangin ah thu a tel mahmah leh, thuneihna ciang khat zong nei mawh lo hi leh kilawm hi ve maw. Bang hang hiam cih leh tua Amalek galkapte a tote omna thei, tua teng a paipih thei ding, tuate i thugen teng kikup teng khawng thei mahmah uh, thei mahmah hi leh kilawm hi ve maw, a kampau dan. A thu en lehang hih pa pen tua bangin gilkial dangtakin ah lampi a kinusia ahih mah bangin puk si thei lo mahmah. Ahi hangin ah Pasian in ah David adingin ah, ci ni maw, David le a mite adingin ah hih pa pen na nungtasak cih khawng. Nunga i gen mah bangin ah Pasian i providential care ci maw, Pasian i ngaihsut, Pasian i geelna, Pasian i thuneihna, a geelna sungah na pen tua banga om bialbial, om dimdiam in ah tua khempeuh pen a mite adingin ah a hoih le thupha ahi tawntungna pen kitel mahmah. Ni thum bang sun hi ta leh zan hi ta leh maw, an ne lo tui dawn lo a om. Tua ciangin ah cisa nat a thuak hi lai hi. Si thei lo a. Tua bek tham loin ama omna hih David te zong pai kei ziau leh maw, na pai kha kei ziau leh zong si suak lel kha ding ahi. Ahi hang Pasian in ah David a lamlah nading ci mai ni maw, David hangin ah hih Egypt khangnopa zong na nungtasak. In tua pa na, tua banga kamciamna na ngen, amah kithah loh nading ahi zongin ah, a topa kiang ki-ap loh nading ahi zong na ngen in ah, tua bangin nong kiciam uh leh, koi a pai uh hiam cih pen kong paipih ding hi, kong delhpih ding hi, mate. A topa bangin ba, a si lel ding a nusiat zong hi lo mahmah kha ding maw, ahi hangin ah Pasian in ah na nungtasak David le a mite a hotkhiat nading uh tua, a kigalmat a kineite khawng a kihotkhiat nading tua bangin ah Pasian in na a sem ahihna mu thei hi hang. 16na panin et ciangin ah, amah in David a paisukpih khit ciangin en in, Filistia gam le Judah gam panin a vanmat tampite uh hangin ne-in dawnin lam uh a, tua lai leitang teng khempeuh ah amaute om zelzul uh hi. Ci maw. Hih pen Amalek galkapte a gen hi. Amau galzo uh in ah, mate, na vanmat le galmat tampi nei uh ciangin na kipah lua mahmah uh in ah, kimuang taka maw, bawi bawla om kei, nuamsa mahmah uh. Vanmat tampite uh a hangin ci maw. Judah gam pana, tua Ziklag pana vanmat tampite ngah uh ahih cianga nuamsa mahmah, kipak mahmah uh in bangci, ne-in dawnin lam uh hi ci maw. Ahi zong hong kizom sese hi kammal teng. Ne-in dawnin lam uh hi. A kithuah to ngeingai hi le kilawm hi maw hi teng pen. Tua lai-a leitang teng khempeuh ah amaute om zelzul uh hi ci maw. Ne-in dawnin lam uh a, tua leitang tengah, tua mun tengah amaute pen om zelzul. Pawi bawla dungdung dangdang sa uh hi le kilawm hi maw. In tua bang laitakin ah David le a pawlte in ah thakhat thu a hong do uh. Hong do uh in ah tua lai munah na tom gen le hang Amalek te a vek a hong that a, tua tengah om teng. Ahi hangin ah, kala o tawh mi 400 a taite bel taisuak uh, kikhahsuah suak ve maw. Tua ciangin David in phalvak tunga kipan a zing ciang nitak dong a sim hi. Sawt nipi mah bel do uh hi maw. Khuamial, khuavak tung, phalvak tunga kipan a zing ciang nitak dong ci leng, sawt vei sim tham mah, ni khat le a lang mah a do uh hi in tua sim in ah, Tua ciang bang ci hiam cih leh, Kalaoh tunga tuangin a taikhia tangval mi 400 teng lo ngal mi khat zong a suakta kei uh hi. Kalaoh tunga tuanga a taikhia mi tangval 400, tua teng bel suakta teng sim loh a dang teng khempeuh a suakta kuamah om lo. Tua ciangin David in Amalek mite laksana khempeuh ngah kik a, a zite nih zong a honkhia hi. Tua bangin ah, hih tengah Amalekte maw, hong om zilzul, pawi bawl a nuamsa a maw, ne a, dawn a, lam a, a om laitak un ah David ten va sim in ah, ni khat le lang, sun khat le, sun nih le zan khat suak ve maw. Tua banga sim khit ciangin ah, zo ngingei uh in ah, Kalaoh tawh a tai tangval 400 sim loh a vekpi un ah, a dang teng khempeuh that mang. Tua ciangin ah, a neihsa teng uh, a kilaksak teng zong ngah. Tua ciangin ah a zi a ta teng uh, maw, a mi teng uh, pelem het lo a, a vek a ngah kik. In hih pen David i gualzawhna pi khat hi in ah. A gal gualzo, gal kidona gualzo bek hi lo in ah, met mahmahna pawlkhat hong ngah lai mate, bang hiam cih leh, hih tengah Amalek mite i neihsa teng le tua a vansuhte uh a kipan maw, tua Ziklag a do a, a ngahte bek uh lo, a dang tuamtuam a neihsate nangawn uh zong David le a pawlten hong ngah uh na na hi. In tua pen ama khut sungah hong tung mate, ama khut sungah hong tung. Tua hi in ah, hih tengah thupiang i ci et ciangin ah, David i nuntakna en le hang, a den diak khawng a ci ni maw, khamuai mahmah, sin khamuai mahmah le ama nuntakna khuamialpi banga a om laitak mah in ah, Pasian in ah honkhia a, lamlak a, mate, ama i mite i buaina ahi zong a haksatnate uh, tua banga a tung a thuakna lang mah uh ah Pasian in ah a mite ompih a hotkhiatna pen kimu thei mahmah ahihna maw, teltakin ah hih tengah mu hi hang. Hih ci et le hang, tua banga lungkham sinkham a, lunggim mahmah a om laitak uh ah Pasian in ah David na na tha na na pia mate. David in Pasian sungah tha a lak mah bang Pasian zong tha na na pia. Tua cianga Pasian in a huh ding zong muang pah, Pasian mah zong na na bel pah, Pasian mah zong thu na na dong pah. Maw. Tua cianga hih bangin buaina haksatna khatpeuh neih ciangin ah, tuate pen bangci dinga, i phut nadingin ah maw, hansanna zong kisam maw. Khat veivei ei tua dan khawng haksatna khawng om leh, ei mahmah in phu ngam lo, phu nuam lo, ahih kei leh ei kipengsak nuamin mi khatpeuh ngawh in cih khawng maw, ahih kei leh bangmah a khial lo dan khawng a om, ki om nuam thei e maw. In David pen tua ci het lo. Mate, Pasian sung mah a tha la, Pasian mah mong, Pasian mah thu dong, Pasian ci bangmah a gamta. In amah a ginat lohna zong kiphawk, kithei. Tuate mah zong tamveipi maw, Lai Siangtho Late sung khawng i muh mah bangin Topa tungah thum, hoihtaka kibawl pha, kipuah pha, Pasian mah bel tinten den ahihna le Pasian in tua mah bangin ah tha na na pia den ahihna maw, tua bangin mu thei hi hang. Tua ciangin ah bang om lai hiam cih leh Pasian in ah David tungah a kitangsak maw, a sepzia ding ahi zongin ah, a kisap ahi pilna pia in ah, tua ciangin ah tua tawh kituakin a sepzawh nading tha zong na na guan. A mite bel lungneu mahmah ding, mate, lungke mahmah ding, dah mahmah ding. A vekun om na zong tam nai lo, kim lai, 200 in zui zo nawn lo hi lai. Ahi na. A lungkiatna uh a kibehlap toto hong hi kei ve maw. Ahi hangin ah Pasian in ah tua mi 400 teng mah zong ahi zo dinga maw, Pasian in na na kem, na na dal, tha na na pia, Tua in ah tua Amalekte amau a do a sim, a nate a sutte pen va do zo uh ahihna tua bangin ah mu hi hang. Tua ciangin ah Pasian in ah David i kisap bang na na pia na na sik ahihna. Den a i cih mah bangin ah lamlak ding a kisap laitakin ah lamlak ding na na pia maw, na na omsak. A pai nading bang koi lam a tua ci un a tua ci un ci-a ahi sitset a gen lo hangin ah amah muanna tawh kalsuanna tungtawnin tua bangin Pasian in ah lampi na na lak toto, na na huh toto mate. Koi tengah a galte om hiam cih pen a muh theih nading tua bangin Pasian lampi na na pia, na na sik, na na guan ahihna maw, tua bangin ah kimu thei mate. In ahi dan lianin ah i nuntakna ei zong tuak pah i hih loh hangin ah kibang mahmah hi lel lei maw, a huam in en le hang i nuntakna i tuah thute tawh. Tua ciang a tawpna Pasian in ah David tungah a galte a zawh nadinga maw, tha na na guan, na na pia. In a mite uh hi zongin ah tua a mite a hotkhiat bek hi lo, a neihsa lamsate nangawn uh a ngah nadinga Pasian in ah gualzawhna a piakna maw, tua bangin ah mu thei hi hang. In hih zong a sinhuai mahmah thu hi. I nuntakna ah tuak loin om lo hi hang maw. Lungkhamnate, haksatnate, buainate, a lunggimnate, a tuamtuam khat le khat a kibat loh hangin ah a tuak kha tek. In tua bang ciangin ah Pasian mah bel tinten Pasian tungah ki-ap hi lehang, Pasian muanna tawh nungta hi lehang, Pasian in ah i ma ding maw, hong na honsak lua, i kisap bangin ah tha hong guan, tua mah bangin lampi hong honsak mate. Thahatna kisap le thahatna hong guan, i thazawng khal ciangin ah thahatna hong guan, hong hisak zo. Maw, ei tha a hih zawh loh dingte aman hong na khihpih zawh lo mahmah. Tua mah bangin ah tua khempeuh, tua haksatna khempeuh tua i gualzawh nadingin ah Pasian in ah a kisam bangin ah upna ahi zongin ah maw, lungnopna ahi zongin ah, tua ciangin ah i kisap bang i ngah nadingin ah aman hong sepsak, hong bawlsak in ah thupha khat khit khat hong pia ahihna pen i nuntaknate ngaihsun lehang kitel mahmah hi. Kitel mahmah, i tuahsa tek om lo ding hi. Lai Siangtho in gen mah bangin ah Late nambat 37 tang 5-na, a nuntakna uah a tuah thute uh mah hoih taka a na at uh maw, a na sak uh zong hi peuhmah hi mah bangin ah Topa tungah na vaiteng ap in, amah muang in, aman hong sem ding hi, tua hi zah maw. David pen tua ci nuntak lo mahmah hi. Topa tungah vai ap, amah muang, tua mah bang Pasian sem mate. A kisai kilkel lo ci ni. Lamkal a om khat tawh kibang hial maw. Amalekte zong hi bek lo, Egypt khangno khat nangawn zang a, a gualzawh nading uh tua bang lampi a lak hi lel lei maw. Pasian in ah kisam masak le tua bang a sem ziahziah, ama ding nak baih lo mah. Tua ciangin ah a nuai a en leng 21 panin ah amau gualzo a hong ciah in ah, a mi teng hong ciahpih banah vanmat pawlkhat maw, vanmat pha pawlkhat hong ngah un, tua teng tawh hong ciah uh. Tua hong ciah ciangah tua Besor lui ah a kinusia mi 200-te kiangah hong tung uh. Tua hong tun uh ciangah tua a zui suak lo ci ni maw, a kinusia mi 200 ten zong David le ama tonpih mite dawn dingah hong pai uh in ah, tuate tawh hong kituah ciang David in ah hong hopih ahi ve. Tua banga hong kiho laitakin ah David a zuite lakah ci, a gilo le kimanna a nei lo mite ci, a gilo le kimanna a nei lo mite i lungsim puak suak ve hi tengah. Tua tengah bang hong ci uh hiam cih leh, amaute eite tawh hong kuankhawm lo uh ahih manin i i ngah kik van matte bangmah i pia kei ding hi. Amaute in a zi a tate ciat uh makaih-in ciahpih uh hen, a ci uh hi ci. A van matte uh hong ciahpihte uh pen, ahi tengah 200te tawh a hawm ding uh haza peuhmah dan uh hi. Amau eite tawh gal hong kuan lo in ah, hih tengah kinusia uh mi 200. Tua ciang amau pen hih i van matte tawh kisai kei uh in ah, hong zui suak lo hi mawk ahi teh maw. Amau pia kei ni, a ci uh hi. Tua dan a, a kampau pen ama koici kigen hiam cih leh, a gilo le kimanna a nei lo mite ci. Tuate lungsim puak zia maw. Hawm kei ni hi mawk hi. Amau tawh kisai kei. A zite tate uh la uh hen la ciahpih uh hen. Van matte, van manphahte peuhmah hawm lo ding a ci lanlan kei dan uh hi. Ahi hangin a David in bang ci, 23na, ka sanggamte aw, eite hong sim galkapte i khut sunga hong pia Topa, eite a hong kempa in hong piaksa nate tua bangin na hih kei ding uh hi. David lungnem, lungduai le bangci ding a, yenci taka maw, a nialna kimu hi. Tua ciang a lungsim picinna kitel peuhmah maw hih tengah. Eite hong sim tua galkapte i khut sungah hong pia pen, ei i thahat man le ei i siam man a kizo hi peuhmah kei in ah, tuate i khut sungah hong pia pen Topa hi. Eite a hong kempa hi. Mate. Tua in ama hong piaksa nate pen tua bangin a hih mawkmawk lo ding hi hang ci. Hoih taka, yenci taka, nana zolai ve maw. Hih thu ah kua in no thu hong mang ding ahi hiam cih ciangin ah, no cih bang kimang kenteh a ci hi lalai ve. Tua pen khauh dawn le zong a kingah ding pen khauh dawn het lo in ah, hih thu ah kua in no thu hong mang ding ahi hiam? Galphual a kuanpa tanzah le van ngakpa tanzah kikim dinga a ngahzah uh kibang ding hi a ci hi. Hih pen Lai Siangtho khawng hi. Aw, thukham sungah, a diakin ah Gamlak Vakna a lian 31, a neu 27na a kigen thu. I pu i pate hun lai in ah thu, mate, tua thukhamte, thupiakte sungah bang om hiam cih leh, ahi ve maw? Tua galphual a kuanpa tanzah le van ngakpa tanzah pen kikim ding hi, a ngahzah uh kibang ding hi ci. Tua ahih manin ah amau hih tengah a om hangin ah, ei a kuante i ngahzah mah tawh a kibangin ah hawm ding hi hang a ci maw. Tua hi a, tua ni a kipan tuni dong a kizang thupiak le ngeina kip khat Israel-te a dingin a bawl hi. Thu hoih mahmah hi, hi pen. Ahi na. Thukhualna taktak. A mite tua galkuante i cih dan a gilo, a haza mite i cih dan bang hileh amau pen bangmah pia vet lo ding tua galmatte. Maw, vanmatte, vansuhte, ci ni, vanmatte. Ahi hangin ah galphual a kuan le van ngak a om. Maw, a buk ngakte nangawn a kibang a, a ngah uh, a ngah khawm ding uh, a ngah zah uh kibang ding hi ci. Maw. Tua ciangin Ziklag hong tung in ah David in ah tua tengah tua a vanmatte uh pawlkhat pen a lawmte hi zong, tua ciangun Judah upate kiang ahi zongin a khak ci. Mante, amah pen ciah kik nai lo mawk a ciah gal khak. En in, Topa galte kiang pana a kila vanmatte sung pan note ading letsong ahi hi. Tua letsongte in ci, Bethel a omte ci, a munmun hong gen in, tua pen Judah a om upate maw, tuate tungah a khak hi na. Amah Saul i delhna pan hong tai ciangah hih tengin ah nana huh, nana panpih. Aw, amau i nuntakna nangawn tua ban a panpih khatpeuh Saul in thei leh that lo ding ahi ve. Amau nuntakna dong a lauhuai mahmah hi. A hiang tua pipi mah David pen na huh na panpih uh ahih manin ah amah zong a hih theih banga tuate, a neihsa ci ni maw, a vanmatte lak panin ah na na khak, na na hawm ahihna maw, tua zong lungsim picin mahmahna, lungdam theihna lungsim a neihna kimu mahmah hi. Tua hi in ah, tua teng hih ci bangin i et ciangin ah, hih thu teng tun ciangin ah, David in ah tua gal kidona ahi, amau do ahi lo. Tua Filistia te le Israel te kidona pen thei nuam mahmah David, bang hiam cih leh a khat pen a mite hi mawk ahih ciang a. In tua bang a ngak ciang a, sawt zong ngak het lo takpi in ama i lamet mah bang a, ni thum khit ciang a a phi kithei ci mai ni maw. Saul le a tate si. In tua khit ciang a Pasian geelna mah bang amah Hebron ah hong cian tua teng ah, kum 7 le lang sung maw, hong ang ci ni, kumpi a hong om. In Pasian in ah a kamciamte kem pel ngei het lo. Mate, in tua a kipanin ah, David i gam sungah galtai a om a gimna a thuaknate, a lungkhamnate a kipan maw, Saul i delh, nungdelhnate panin hong suakta in hih tengah, gamlak a omna hong beisuak ve maw. I pen, kumpi, sorry, Samuel nihna i tun ciangin ah tua thu tawh zong hong kipan in ci-in ah, 31na bel Saul le a tate sihna thu khawng kigen suk in, tawm khat om lai maw. In tua teng a i et ciangin ah, tawmcik khat, minute 2 khawng i ci ngaihsut pak le hang maw. David i lungsim puakzia, tua ciangin eite in bang cing thei ding cih khawng, i ngaihsut ciangin ah, Pasian in ah amah adingin ah a hoih a, maw, na khempeuh a geelsaknate nangawn zong, kimu thei in ah, tuate sung mah a David pen a haksatna hi ta leh, a lungkhamna, a lunggim mahmahnate nangawn ah Topa mah bel tinten a, Topa mah muang a, Topa lamlahna mah, lunggulh tinten a mate, a om manin zong Pasian in ah, lamdang takin ah amah i huhna, panpihna, makaihnate, na ngahsak tawntung ahihna tua bangin ah, mu thei hi hang. Topa mah bel, Topa sung mah ah tha la, Topa sung mah ah, ki-ap mate. In tua bangin ah, hong om manin ah Pasian in zong a kisap bangin lampi tuamtuam tawh a galte nangawn, a theih ngei lohte nangawn zangin ah amah i gualzawh nadingin ah tua bangin ah, a sepsakte mu hi hang. I nuntakna ah ei zong tua bang dinmun gal le sa do a, i om sam lo hang maw. I ci le sa galdona hi zongin, a kha galdona hi zongin, i nuntakna ah, i tuahkhak tampi tak om. I lungkham hun, i sinkham hun tampi om. Ci a dam le mailam ah zong tuaktuak lai ding maw. In Pasian in ah kisam a sak leh a lianzaw semsem zong hong tuahsak na mel zong a kithei lo, a haksa semsem, i lunggim semsem nang zong hong om na mel zong a kithei lo. Ahi hangin ah bangbang hi ta leh, mate, David bangin ah Pasian mah bel tinten, Pasian mah muang tinten, tua kawm mah in ah Pasian a muanna, Pasian a belhna tungtawn Pasian in zong lungsim hoih, lungsim pha zong guan hi inteh cih zong mu thei hi ve maw. Mite khawng khual mahmah, mite i ngah ding tan ding khawng thupi ngaihsut, tua ciang lungdamna la thei hi maw, lungdam koh nading zong, hoihtaka, thei thei cih bangin ah ama nuntakna hong omna, tua tungtawn mah in Pasian zong ama dingin ah lampi hong honsak in ah, a kisap le tha pia, a kisap le mi pia, a kisap le neihsa lamsa nangawn pia cih bangin ah, Pasian in ah na huhna, a panpihnate, i muhna tungtawn in ah ei zong i nuntakna ah na khempeuh ah maw, i nop hun, i dah hun ahi zongin ah, i cih theih hun ahih kei leh i cihmawh hun ahi zong, bang hun bang hun hi ta leh Pasian mah belh in nei in, Pasian mah muang tinten, ama tung ki-ap in ah, ama lamlah ding ah, lunggulh pen in nei in, ama lamlahna hoihtakin zui hi lehang, i kitangsap bangin a hun hun in ah lampi tuamtuam tawh Pasian ei a dingin a hoih pen hong gelsak ding a, tua tungtawn in ah ama lungdamna ahi, ama deih bang nasep sem thei in, ama minthan nading, ama lungdam kipah nadingin ah i nuntaknate khat ciat, Topa in ah hong zang in ah hong makaih ding hi ci in ah, tuni tua teng gen hi ni in ah, i Lai Siangtho study bawlna tungtawn in ah mimal khat ciat tan ding in ah Topa in ah thakin thupha hong pia hen aw leh.